Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis, gratis. Dengan subscribe, kalian support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Bukan sadako, subscribe ya. Oh iya, kalau kalian belum nonton yang part satunya, linknya ada di deskripsi ya. Selamat menonton, enjoy! Setelah mereka ceka-ceka ngumpulkan uang, dan mereka pun berangkat menuju Ujang Abe. Yah, kalian tahulah Ujang Abe itu siapa. Abih aia ni. Lah. Dan dah barang baru. Oh, barang mesra. Kalian udah pernah info? Dah kok, Pak. Dan, boom, si Cebong pun mengenalkan ganja ke teman-temannya yang belum tahu sama sekali dengan ganja. Ah, rokok ang tu biasa lah. Indak. Dan rokok Sumatera kan yo? Hah? Wah. Indak kecap. Susu. Hah? Ini kau salah. Pernah kalian nyoba? Indak. Indak korek. Apa tu? Pak. Sok jan buang, soknyo. Sok nah. Bodoh lah. Bodoh jadi buang sok anjiang. Disimpan lah sok tu. Sok lah. Ini salah dia. Dan teman-teman si Cebong pun mencoba barang haram tersebut sampai mereka kecanduan. Sekarang. Ang yo, tibo. Sumatera. Sumatera. Cubo lah lu. Dah lamo, ang kareh angok. Beko lamo, beko cubo, cubo se lu. Cubo se siso. Yah, mereka pun fly sampai ketawa kayak orang gila. Lah, den beli lai buah dia lah. Hah? Lemon kau nak? Duit dia lah. Alah, tadi nak iyo tu. Lah, den bayar ya. Lamak eh, rokok diagiah Cebong tadi. Den cilok lu, cari lu. Salah den ndak tahu sampai yo nak. Dan Togo pun mencuri barang haram tersebut. Ah, sudah jauh. Barang hilang, ha? Barang hilang, barang hilang. Hah? Tipu je, Pak. Mama aja batek tu. Anjiang. Tadi lu tipu, eh. Dia tak siko dia. Dia tarokok banyak ni. Tek ni jelek tu, guys, sin dah, yo. Ya, apa? Barang-barang yang ambil-ambil sih. Wah! Tek, mangapa anjiang berasa biar Ah, manga, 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 koi. Koi, manga, koi. Wah, manga biar barang nak? Enggak, Bang. Enggak ada kan yang kecil, anjiang. Enggak. Eh, wah, mah. Enggak. Wah. Lah, lah. Nek, si kurang sandak, Nek. Lama, lama. Tadi kan, ala, ala, weh, ini. Lah, masih lah. Iya, lah. Lah, sudah, weh, lah. Salah sudah, ubeknyo lah. Malu, malu. Pantek mah. Awas kalian yo. Main karoyok kalian. Pantek mah, kecewa nan dilihat urang ko. Lah dek dia barang perai dek dia. Ambiak lo. Wak bunuah se nyo liak, bah. Susah lah, biak lah. Hah? Lah sudah wak tangan tadi mah. Biak. Ndak. Urang sanang den caliak urang model tu. Ndak ado kawan, kawan mancilok model tu, sumpah. Ndak ado lah. Bialah nyo, nyo tu nak candu mungkin nak. Ndak tahu tampek lagi nak. Anjiang nyasal, magiah, eh. Oh, paja tu jadi musuah awak. Wak intai, bah. Nyo di ma nyo tu? Ah, tu bisuak carinyo. Kini ko lah kurang anu nak. Kini baliak dulu nak. Baliak dah. Lah. Lah. Oh. Woi, manga cicik tu? Tadi nunggu baru janji jam bara? Nunggu jam bara? Ya, tadi cirik namo ni. Lah, tadi tunggu lah. Woi, dia tak tahu sampai di mana. Siapa nak ke? Oh, iyo, Dede. Lupo Dede, nak? Ayo, Dede. Depan Dede, mah. Lah, ah, telepon lo. Cek, cek, lah. Sialan, esok. Ah. Ah, jalan, tengok. Oke, wah. Pai tampek biaso. Kalau baru sabanta. Sampai patang. Ah. Nah, ah, dia buang, buang, buang salah. Toko di ma biaso sampai di blok ko? Toko, dia salah dia. Weh, markas BGR nah. BGR. Lah, sini lah. Lah, lah, kau. Antek, kilo, main-main, anjiang, anjiang Honda, dah. Bana, ado satu di rumah. Lah, anjiang lah. Rumah BGR, jadi. Itu di ma, Kak? Ado je, pulang aja lah. Yo, tu.